Dan beri tepuk tangan yang meriah untuk Leslie Mui. Ada Nona Ambon nggak di sini? Nona Ambon bincang, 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 Nona Ambon bincang, bincang, bincang bersama. Selamat malam samua. Perkenalkan, beta Dewi Persik, versi stunting. Dulu beta sekolah terlambat. Di saat anak-anak sekitar beta ada yang umur 6 su masuk SD, bahkan ada yang umur 5 su masuk SD, beta masuk SD di umur 7. Alasan beta sekolah terlambat, waktu itu beta terkena satu sindrom yang mempengaruhi be pu otak. Jadi be pu daya tangkap, daya ingat tu lemah. Atau bahasa medisnya itu buta huruf. Bodoh akut lah beta tu. Saking bodohnya beta, beta masih ingat waktu kelas 6 SD, beta pernah dapat soal matematika dari beta pu ibu guru. Ibu bilang, "Sapa yang jawab benar baru bisa keluar kelas." Nah, sebelum kerja tu beta pu kawan su bilang, "Sapa yang keluar terakhir, artinya dia paling bodoh. Dia akan kena buli." Nah, beta ni berat di matematika. Jadi dari 24 orang, beta orang ke-23 yang keluar kelas. Nah, yang keluar terakhir ni mungkin karna malu, jadi su menangis dari dalam. Sampe luar, ana-ana dong ganggu tamba dia, dia menangis tamba. Jadi beta bilang, "Diam su, ibu." Kemampuan anak tu beda-beda, tapi orang dulu pake standar pintar kalo anaknya pintar matematika. Lu kalo mo punya banyak uang harus pintar matematika. Tapi kan zaman berkembang, itu mindset dulu. Sekarang lu kalo punya banyak uang, sonde harus pintar matematika. Bisa gade SK. Kalo gade SK masih kurang, bisa jual agama. Iya, teman-teman, beta berat di matematika, mungkin itu juga alasan kenapa beta kuliah pilih jurusan bahasa Inggris. Jadi teman-teman, for your information, beta mulai suka bahasa Inggris tu waktu SMP. Bahasa Inggris tu penting supaya kotong bisa berbicara, berdebat dengan orang asing. Makanya beta belajar bahasa Inggris tu untuk jaga-jaga sa, karna Rote dekat deng Australia. Kotong harus ingat kasus Pulau Pasir. Kenapa orang Rote dulu son bisa pertahankan Pulau Pasir? Ya karena memang itu Australia pung. Seperti yang tadi beta bilang, beta kuliah jurusan bahasa Inggris. Beta kuliah di salah satu kampus yang almamaternya warna kuning. Ya, betul, beta kuliah di Golkar, teman-teman. Beta su semester 8, kelas D, NIM 2101020033. Beta su kas abis semua mata kuliah, makanya beta sudah jarang pi kampus. Terhitung dari awal tahun sampe tanggal 24 Mei 2025, beta baru pi kampus empat kali. Itu pun tiga kali pi antar tiket stand up, satu kali pi main Uno. Su di semester akhir begini, tekanan semakin berat. Pertanyaan sederhana ke kapan wisuda tu kadang bikin tersinggung. Apalagi beta tau be pu orang tua tu berharap banyak. Dong mau beta cepat wisuda. Memang dong son kasi tau secara langsung, tapi dong kasi kode. Contohnya beta pung bapa. Dari baptua pung gerak-gerik tu sangat kentara mau beta cepat wisuda. Dulu baptua pi kerja pake topi, sekarang selalu pake toga. Beta sayang be pu orang tua, dan dari be pengamatan, teman-teman, anak yang saking sayangnya pada orang tua, waktu orang tua meninggal, dong son mau orang tua dikubur jauh-jauh dari rumah. Kubur langsung di samping rumah. Bahkan waktu rumah direnovasi, dibangun lebih besar, dong bangun lanjut rumah di atas kuburan. Miris. Waktu masih hidup jadi orang tua, pas su mati jadi fanderen. Beta sudah mulai stand up dari be masih SMA. Banyak orang sekitar beta yang tau dan dong pu respon tu beda-beda. Ada yang sonde dukung beta stand up, tapi ada juga yang dukung beta supaya cari hobi lain selain stand up. Beta pu orang tua sendiri sonde dukung beta stand up, teman. Dong mau be fokus pendidikan, Dong mau be jadi guru. Kalo orang tua sendiri son apa-apa. Masalahnya ada tetangga yang juga dukung beta jadi guru. Beta bilang, "Jang marah, selain donatur, dilarang ngatur." Karena beta pung orang tua son dukung beta stand up, jadi pi mana-mana ke ada kegiatan stand up tu beta selalu cari alasan. Tadi sebelum datang sini sa beta pung orang tua bilang, "Kaka ingat fokus kuliah, kaka ingat fokus kuliah." Itu beta hanya bisa diam, tunduk. Tapi dalam hati beta bilang, "Jir lah, fuck," kata gue teh. Bacot. Tapi kalo omong-omong soal SMP, teman-teman, beta pertama kali pacaran tu waktu SMP. Iya, makanya bagi beta SMP P-nya itu pacaran. Terlepas dari pacaran itu penting atau sonde penting, bagi beta pacaran tu berpengaruh. Apalagi untuk perempuan. Karena pacaran bisa buat perempuan rajin sekolah, bisa buat perempuan malas sekolah, bahkan bisa buat perempuan berhenti sekolah. Beta omong begini karena beta su kas berhenti dua laki-laki. Pertama kali pacaran, beta merasa menjadi laki-laki paling beruntung. Karena beta pung pacar cantik, putih, bersih, sedangkan beta terbalik. Son, son, son. Beta pung pacar cantik, putih, bersih, sedangkan beta waktu itu tarek rambut pake sabun deng kapur. Kulit hitam melepuh, muka berminyak. Pokoknya beta pung kawan heran dia bisa mau deng beta. Jangankan beta pung kawan, beta ju heran. Tapi namanya itu masih anak-anak, masih SMP, masih cinta monyet. Dia cinta, beta monyetnya. Beta pung pacar sebut saja namanya Mawar. Nama aslinya Erwin. Alhamdulillah. Nama aslinya Yeyen, teman-teman. Waktu itu Yeyen kelas 1 SMP, beta kelas 3. Kotong pacaran 2 bulan, akhir semester, Yeyen langsung pindah sekolah. Pindah sekolah karena waktu itu kotong kena masalah. Jadi waktu itu beta pung HP kena sita. Guru periksa isi HP dan dapatlah beta pung pesan deng Yeyen. Pesan yang berisi kalimat-kalimat cinta, bucin, yang mana untuk anak SMP itu bikin salting, tapi untuk guru yang su tua itu bikin asam lambung naik. Jadi ada satu kalimat yang ditandai oleh ini guru. Itu kalimat bilang begini, ini kalimat yang be kasi untuk Yeyen. "Kamu tau gak perbedaan matahari, bulan, dan kamu? Matahari untuk siang hari, bulan untuk malam hari, dan kamu untuk selamanya." Abis baca itu kalimat, ini guru langsung muntah-muntah. Karena sonde mau muntah sendiri, besoknya ini guru umumkan di apel pagi. Itu beta talalu malu. Jadi di saat semua guru, siswa, pegawai berdiri, ada berbaris, dia maju, trus dia tanya, "Ada Nona Ambon di sini?" Sonde, sonde, sonde. Dia bilang, "Resli dan Yeyen, abis ini ketemu saya di ruang BK." Jujur, waktu itu besoknya beta deng Yeyen pung bapa dipanggil ke sekolah. Itu bikin be insecure, karena Yeyen pung bapa seorang polisi lalu lintas, datang pake motor dinas. Sedangkan beta pung bapa tukang, datang jalan kaki. Motor kena tilang dari Yeyen pung bapa. Sekian dari beta, Resli Mbuik, terima kasih, selamat malam.